الذين آمنوا كونوا أنصار الله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة نرجو بها النجاة من دار البوار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأمينه على وحيه وخيرته من خلقه، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله عز وجل. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Бусалба вежарий, АллахӀах кхера. Сий долаш волча АллахӀах кхера, цох кхера хьакъ долаш тайпа. Веза хинна волча АллахӀах кхера. Вай хьакхелла, вайна рузкъа луш, вайна доал деш, вай кхолладеш, вай шийга дерза дезаш волча АллахӀах кхера. АллахӀах кхера, цун мутӀахьа хулаш, цо яхар хьадеш, цо даь амар чакхдоаккхаш, низ ма кхоачча, цо ма де аьнна нахьи деча хӀамах юхакхеташ, цо хьарам даь хӀамаш дӀа а доахаш, цох юхакхеташ. АллахӀах кхера, из АллахӀ цаӀ варца, цу АллахӀа дин нийсдарца, цу АллахӀа вайтача Элчан, صلى الله عليه وسلم, мутӀахьа хиларца, цун суннат леладарца. АллахӀагара дикадар деха, АллахӀага хьоастале, АллахӀага кхайка, АллахӀагара ялсмале еха, АллахӀага къахетам беха. Даьла ялсмале хоза я из, кийчъяь я из, йоккха я из, шера я из. Цу чу дукха ниӀматаш кийчдаь, валлахӀи, вайна дагадохаргдоаца ниӀматаш. فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Цу чу валлахӀи бӀарга бӀарг ца дайнар, лерга хьа ца хеза, иззал ниӀматаш. Дагадохаргдоаца, дега валлахӀи дагадохаргдоаца хӀамаш. Иззал кийчъяь, иззал тоаяь ялсмале я из. Цунга сатувса, цунга дог даха, цунга дӀагӀерта, из Даьлагара еха. Цунца цхьана из Даьлагара шоашта хургйолаш къахьега. Дог дахарах йисте далац, кхоачам хилац, къахьега деза. Из ялсмале хургйолаш дола бахьанаш леха деза. Элчано, صلى الله عليه وسلم, аьннача тайпара РабиӀатага, сахьабичунга, согара хӀама деха аьнна аьлча, Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, хьога, хьоца ялсмале хилар деха аз, аьннад цо. Хьога, хьоца ялсмале се кхачар деза сона. ХӀаьта: أعني على نفسك بكثرة السجود. ХӀаьта сона гӀо делахь, цу хӀаман тӀа сона гӀо делахь, дукха сужуд дарца. Къахьега деза. Сужуд де деза, суннат де деза, ламазаш лораде деза, кхыдола Ӏибадаташ лораде деза, къахьийгача хьахулаш я из ялсмале, إن شاء الله, Даьла къахетамца. Яц саго хьийгаш, къа бахьанца хулаш яц из тӀаккха а. Бакъда из бахьан цо гучадаккхарах, из шийна езалга цо дӀагучадаккхарах, цунга цо сатувсарах, Далла из мутӀахьа хиларах, Даьла лай хилар цо хьагучадаккхарах, Дала ший къахетамца хьалуш я из. Бакъда гӀо делахь сона, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, дукха сужуд делахь. Иштта лорале Даьла жожагӀатенах, лорале Даьла Ӏазапах юха лорале, хӀана аьлча, из Даьла Ӏазап чӀоагӀа да из. Лоалларгдолаш дац из, сатохалургдолаш дац из, сабар хургдолаш дац цу Ӏазапах, иззал чӀоагӀа да из. Цу Ӏазап хьадахьаргдолча хӀамах юхакхета веза, лоравала веза. Цу жожагӀате хьадахьаргйолча хӀамах юхакхета веза. Дала яхар де гӀерташ, Дала ма де яхар дита гӀерташ, АллахӀа хьарам даь хӀамаш дӀа а доахаш, Даьллаца тоба деш, валара кечлуш, валара тӀехьа хургдолча белхашта кечлуш, валар Даьла денна вайна бӀаргагуш, вайна хьахозаш дола валар да из, вайга кхоачаргда из. Цхьан дийнахьа вайга кхоачаргда из. Кийча вар кийча хургва цун, кийча воацар кӀалвусаргва. Цудухьа даим из хьаькъал хилар а, саг кхеташ хилар а, цу валара тӀехьа хургдолча хӀаман кийчвалар из да. Вай хӀанз шийна чухь долаш йола ха, еза ханаш я-кх ераш хьайолаеннараш. Ӏашру Зилхьиджа оалаш йола ханаш. Вай хьалхарча пӀаьраска дийнахьа хьоадар из, кхаьрача дийнахьа хьадоладала мегаш да уж денош, кхаьра ди хьалхара ди а долаш. Иштта хьадоладеннад уж бутт бӀаргабайна. Тахан кхоалагӀа ди хул, цу 10 денах кхоалагӀа ди таханара ди хул. Дала баь къахетам ба-кх из вайга, ший лаьшха Дала баь къахетам ба-кх из. Цхьацца йола ханаш хьакъоастаяр, цхьацца йола ханаш, цхьацца йола моттигаш хьакъоастаяьй-кх Дала. Цу ханашкахьа, цу моттигашкахьа даь долаш дола дика хӀама, даь долаш дола Ӏибадат кхыча хана, кхыча метте даьча Ӏибадатал дезагӀа долаш, маьл дукхагӀа болаш, йоал совйоалаш. Цу ханах ха я-кх ер хӀанзара Ӏашру Зилхьиджа, хӀанз вай шийна чухь йолаш йола ха, е беркате ханаш. Дала баь къахетам ба-кх из тӀаккха а, мархий бутт а дӀабаьнна, дӀабаха дукха ха яц. ТӀаккха цу мархий бетта а, мархий бутт мел беркате ха яр, мел лерхӀаме ха яр. Бакъда массане пайда эца вӀаштӀехьа мишта доал. Цу мархий бетта пайда ца эцаш, мархий бутт из дехьа, из ха йоаяьчарна, хӀанз аьттув ба-кх царна дӀахо, е ханаш дехьа ца йоаеш, укх езача ханах пайда эца. Иштта цхьа ха дӀаяьлча, шоллагӀа ха Дала хьагучайоаккхаш, цхьа ха саго зехьа йоайича, цо дог дулларгдоацаш, из вусаргвоацаш, цхьаккха хӀама доацаш, вусаргвоацаш Дала баь къахетам ба-кх из юкъ-юкъе уж ханаш, еза ханаш вайна хьагучайоахаш. Е ханаш еза хиларах да-кх Дала укх ханнах дув баар. «والفجر وليال عشر», аьнна, езача ханах дув биаб-кх Дала, дукхача муфассирунаша хьаяхачох. ТӀаккха укх хӀаман тешал деш да-кх пайхамара къамаьл, صلى الله عليه وسلم, вай хьалха пӀаьраска дийнахьа вай хьоадаь хьадис, эггара дала дукхагӀа, эггара дукхагӀа дала езаш йола Ӏамал укх деношкахь яр я аьнна. Даже цхьадола гӀазот а, кхыча хана даь гӀазот а кхы меттел хургдац, укх деношка яьча Ӏамалал АллахӀа дукхагӀа дезаш. Иззал еза ханаш, иззал беркате ханаш я ераш. Укх ханашкахьа из ха хьабелгалъярах, из ха Дала езаярах да-кх укх 10 дийнахьа юкъе Ӏарафат ди доагӀаш хилар. Ӏарафат ди ийслагӀа дола ди да из. ХьажцӀа баха нах цу Ӏарафате отташ дола ди да из. Из ди Дала къаьстта лаьрхӀа, къаьстта деза даь, къаьстта белгалдаьккха ди да. Хьадисагахь доагӀа, Элчано аьлар аьнна, صلى الله عليه وسلم: «ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا من النار من يوم عرفة». Цхьаккха ди дац цу Ӏарафат денал дукхагӀа Дала ший лай жожагӀатенах хьалхабуташ, Дала жожагӀатенах кӀалхарбоахаш, из Ӏарафат денал дукхагӀа цхьаккха ди дац. Цу дийнахьа миссел Дала дукха лай мукъабахац жожагӀатенах. Иззал Дала къахетаме, ший къахетам гучабаьккха, беркате долаш дола ди да из. «وإنه ليدنو ثم يباهي بهم الملائكة». АллахӀ гарга воагӀа, тӀаккха АллахӀа малейкашта курал ю. ХӀана аьлча Ӏарафате дукха халкъ гулденна, дукха Даьла лай вӀашагӀкхийтта, Даьлага кхайкаш, Даьлага хьоасталуш, Даьлага дуӀа деш, Даьла хеставеш, Даьла хьехавеш, нах вӀашагӀкхийтта ди да из. Цу хӀаманца курал ю АллахӀа малейкашта. АллахӀа оал малейкашка: «ما أراد هؤلاء؟» Фу дезаш ба ераш? Уж нах, цига вӀашагӀкхийтта нах, фу ловш ба уж, фу дезаш ба уж? Оал АллахӀа. АллахӀа ма хой царна фу деза, уж сен духьа вӀашагӀкхийтта ба. ХӀаьта АллахӀа цу малейкашта курал еш, из цар ший лай вӀашагӀкхетар хоза хеташ, Дала хьагучадоаккх из. Цу малейкашта хьагучадоаккх из царна курал еш: хьажал, са лай, шоай мохк бита, шоай дезал бита, шоай рузкъа доадаь, дукха шоашта дегӀамашта хало яь хьабаьхка, тахан сога кхайкаш ба уж, согара дехаш ба уж, со раьза хилар лохаш ба уж, йоах Дала. Цудухьа Дала цар дуӀашта жоп лу, Дала къахетам бу. Цу дийнахьа миссел Дала ший лай жожагӀатенах хьалхабуташ ди дац, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа къиношта гешт деш дола ди да из Ӏарафат ди, цу 10 ден юкъе доагӀаш да из, ийслагӀа дола ди да из. Цул совгӀа цу дийнахьа марха кхабар. Хьалха ийс дийнахьа марха кхабар салафашкара хьадена цу цӀенача Ӏамалах ма дий. ХӀаьта къаьстта из Ӏарафат ди кхабар хьабелгалдаьккха да Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цу шин шера, дӀадахача шера, тӀадоагӀача шера, шин шера долча каффаратана, уж къинош дӀадоахаш хилар лоархӀ аз цох, аьнна, Пайхамаро хьадаь да из. Из ийслагӀа дола ди да, Ӏарафат ди да, из еарда да из, хӀанз хьадоагӀаш дола еарда, четверг да из, Ӏарафат ди, إن شاء الله. Укх 10 дийнахьа юкъе доагӀа يوم النحر, урс хьокхаш дола ди, 10-лагӀа дола ди да-кх из, Ӏийд ди да-кх из. Из Ӏийд ди Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Пайхамарах доаладеча хьадисагахь доагӀа, из деза дола ди из хилар белгалдеш. أعظم الأيام عند الله تعالى يوم النحر ثم يوم القر. Аьнна доагӀа Абу Давуда, кхычар дийца хьадис да из, дукхача Ӏаламнаха сахьихь да аьнна соцадаь да из. Далла гарга дезагӀа дола денош, лакха волча АллахӀа гарга дезагӀа дола денош يوم النحر, урс хьокхаш дола ди а да, ثم يوم القر, тӀаккха хьажош совцаш дола ди да. يوم القر яхаш 11-лагӀа дола ди да из, хӀана аьлча нах, хьажцӀа баха нах Мина совцаш дола ди да из. Уж Даьла лай совцаш дола ди. Ӏарафате йисте баьнна, Муздалифате йисте баьнна, дукха дола белхаш чакхдаьха, шо урс хьокхаш дола хӀама урс хьакха, тӀавафул-ифада дечо из тӀаваф даь, Мина совцабе, шин кхаь дийнахьа совцабе безаш дола ди да из, يوم القر. Цудухьа аьннад цо, цӀаккха из доагӀа цунна тӀехьа, аьнна, хьадисагахь доагӀа. 10 ди Дала, укх 10 дийнахьа из дозал Дала далар сен духьа да? Ӏаламнаха тахкад из хӀама. Ӏаламнаха йоах, из да йоах, укх 10 дийнахьа кхыча хана доацаш дола Ӏибадаташ, керте долаш дола Ӏибадаташ, чӀоагӀа-чӀоагӀа дола Ӏибадаташ вӀашагӀкхийттад йоах укх 10 дийнахьа. Урс хьакхар да, ламаз дар да, Ӏийд дар да, Ӏарафат ди да, Дала ший лаьшта къинош, эггара чӀоагӀа къинош деш, гешт деш дола ди. Хьажол да, дуӀа, Ӏарафат дийнахьа дуӀа дар да, дукха уж деза дола, чӀоагӀа-чӀоагӀа дола белхаш, уж Ӏибадаташ вӀашагӀкхийттад ер, кхыча хана тара ца луш дола Ӏибадаташ, цхьана вӀашагӀ ца кхеташ дола Ӏибадаташ цига вӀашагӀкхийттад ер, цудухьа Дала деза даьд уж йоах Ӏаламнаха. Ӏаламнаха къамаьл даьд, мархий бетта тӀехьара 10 ди ма дий из, хӀа, шийна чу Лайлатул-Къадр бийса йолаш дола 10 ди. Уж а деза лаьрхӀа да. ТӀаккха уж 10 ди хургда дезагӀа? Мархий бетта тӀехьара 10 ди, е укх Зуль-Хьиджа бетта хьалхара 10 ди хургда деза яхаш къамаьлаш даьд Ӏаламнаха. Уж деррига нусусаш, дехьара-сехьара, уж далилаш хьавӀашагӀтехача, уж хьагулдича, хӀанз цунгахь аьннача хӀамах хозагӀа дар, деррига далилаш тоам беш дар да. Цар йоах, денош вай лаьрхӀача, бийсаш йоацаш, денош вай лаьрхӀача, е 10 ди дезагӀа да йоах. ХӀана аьлча ахаргахьа Ӏийд ди да, гӀурба да, Ӏарафат ди да, йовму тарвия да, ераш дезагӀа да йоах. Нагахьа санна бийсаш вай лаьрхӀача, бийсаш Лайлатул-Къадр бийса йолаш да, мархий беттара тӀехьара 10 ди, уж бийсаш езагӀа я йоах. Иштта къоастам баьб Ӏаламнаха, цар дезагӀдар малагӀа да хьакъоастадеш, белгалдеш. Укх деношка еш йолча Ӏамалех дуккхача цӀена Ӏамал малагӀа яр а, АллахӀа дукха езаш йола Ӏамал совъяккхар дикагӀа ма дий. Но еш йолча Ӏамалех Даьла хьехавар да дукха белгалдаьр, дукха Ӏаламнаха белгалдаьр. Дукха Даьла цӀи яккхар, Даьла хьехавар, Къуръан дешар, кхыдола зикар дар. Къаьстта азкарашта юкъе къоастадаьр да такбир. Такбир дар. Ибн Ӏумара дувцача хьадисагахь доагӀа из: «فأكثروا فيهن من التكبير والتهليل والتحميد», аьле, аьнна доагӀа. Цу деношкахьа дукхагӀа такбир делаш, Аллаху акбар алаш, алхьамдулиллахӀ алаш, ла илахӀа иллаллахӀ алаш дукхагӀа, аьнна. Цудухьа из дукхагӀа Даьла хьехавар дукхагӀа хилар дикагӀа да укх деношка. Къаьстта суннат долаш да, мутлакъ долаш да такбир. Е 10 ди хьадоладелча хьа, уж Ӏийд ди, цун тӀехьа айяму ташрикъ чакхдаллалца мутлакъ долаш да такбир, то есть ограничен доацаш да такбир дар. Дийнахьа, массанахьа, цӀагӀа, ара, маьждиге, улица тӀа, базар тӀа, ше волча метте, оаз айеш маӀача наха, оаз айеш такбир дар, из суннат да, тахан дитача суннатех лоархӀаш да из, хӀана аьлча дукхача наха леладеш дац из. Ну, хьа дийна де тоам болаш суннат да из, хӀана аьлча хьадисагахьа ДоагӀа Абу ХӀурайрата, Ибн Ӏумара, Даьла раьза хилва царна, цар арабаьле, укх айяму ташрикъ, укх деношка арабаьле, айяму Зуль-Хьиджа арабаьле, базар тӀа арабаьле, такбир дора цар, йоах, чӀоагӀа оаз айеш. Царна тӀехьа наха дора, йоах, такбир. Цудухьа из суннат да из. ТӀаккха такбирул мукъаййад оалаш цхьаькха да, из ламаза тӀехьа деш дола такбир да из. Из Ӏарафат дийнахьа, цу ийслагӀча дийнахьа Ӏуйра ламаз даьчул тӀехьагӀа дӀадоладале, из айяму ташрикъ кхо ди чакхдаллалца, ламаза тӀехьа деш дола такбир. Из Ӏаламнаха белгалдаьккха да, из леладе тоам болаш Ӏибадаташ да, вайна ха дезаш. Иштта е денош чакхдаларца долаш долча Ӏибадатех да гӀурба дари, Ӏид ламаз дари. Цудухьа царех лоацца, царех къамаьл дергда вай, цар цхьадола ахькамаш белгалдергда вай. ГӀурба аьлча вайна эггара хьалха хьадагадохар да-кх Адам, Ӏалайхиссалам, цун шин воӀо Къабилас, ХӀабилас цар даь долаш дола гӀурба. Цу шинне гӀурба дича, цхьанне дар къоабалдир, шоллагӀчун дар къоабалданзар. Цхьанне шоллагӀчунга аз вугаргва хьо аьнна аьлар, АллахӀа ший Даьлах кхераш болчаргара къоабалду хьона аьнна аьлар, аьнна Дала Къуръан чу хьоадаь къиссат да из. Из дагадох вайна. ТӀаккха а дагадох вайна ИбрахӀим пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, цо даь долаш дола гӀурба. Цунга Дала гӀанахьа бӀаргадайта ший воӀа ИсмаӀила, зӀамига кӀаьнк хиннав из цу хана, цу ший воӀа урс хьокхаш. ТӀаккха цу пайхамарашта гуш дола гӀанаш из вахьи ма дий, из хьаде яхилга ма дий. ТӀаккха ший воӀага иштта хьона урс хьокхаш гӀанахьа Дала бӀаргадайтад сона, аьнна аьлча, ИсмаӀила хов из, из вахьи долга, чакхдаккха дезалга, хӀаьта хьайга Дала амар даь хӀама чакхдаккхалахь, со кора воагӀаргва хьона сабар деш болчарех, аьнна, ИсмаӀила аьнна, из Даьла амар кхоачашдеш эттача хана чӀоагӀа испытани я из, хало, йоккха хало я из, хӀаьта цу халон чакхбаьннаб уж. Иштта уж эттача хана Дала устагӀа байта, из устагӀа биъ бийта, гӀурба дайтад ИбрахӀимга, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо вайна хьокхам болаш да из, Далла мутӀахьа хилар мишта хила деза. ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхыметтел из ший воӀ, ший дезалхо мел боча ва, хӀара сага шийна ма хой, зӀамига бераш, кӀаьнк-мамаш хиннав из цу хана, Ӏаламнаха хьаяхачох. ХӀаьта цунна урс хьакха кийча волаш, Даьла амар кхоачашде. Иштта хила деза Далла мутӀахьа хилар, иштта хила деза Дала яхар чакхдаккхар, Даьлах кхерар, Даьлаца иман дилар, Даьла бакъвар, Даьлах тешар. Из вайна хьахьокхаш да из. ТӀаккха ИсмаӀил ше а, из Даьла амар долга шийна хайча, из амар кхоачашде дезалга кхетадеш, цу Далла мутӀахьа хинна, ший даьна мутӀахьа хинна. Аз сатохаргда, со сабар дечарех кора воагӀаргва хьона, аьнна. Вайна хьокхам болаш, вайна пример болаш, Далла мутӀахьа хилар мишта хила деза, даьний воӀа юкъе хила дезаш дола гӀулакх мишта да, вайна хьахьокхаш да из, вайна Ӏомадеш да из. ГӀурба, ал-удхьия, аьле оал цох, гӀурба фу яхар да из, удхьия фуд из? Ал-удхьия оал цу урс хьокхаш долча хьайбах оал из. Цу гӀурба деча дийнахьа Далла гарга водаш, урс хьокхаш долча хьайбах удхьия аьле оал. Из урс хьокхаш дола хьайба е инкал хул, е бежан хул, е устагӀа хул, устагӀа аьлча газа цу юкъе йодаш хул. Из машруӀ хилар, из гӀурба дар шарӀан саца хилар, из шеко йоацаш да, из Дала Къуръан чу аяташ доссадаь, Элчано ший хьадисашка хьабелгалдаь да из, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Дала йоах Къуръан чу: «فصل لربك وانحر». Хьай Далла ламаз делахь, урс хьакхалахь. Цу ламаз делахь яхачоа юкъе доагӀа йоах Ӏаламнаха Ӏийд ламаз дар. Цу урс хьакха яхачоа юкъе доагӀа йоах Ӏаламнаха гӀурбан урс хьакхар. ТӀаккха Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьадисага, Бухаре чу, Муслиме долча хьадисага доагӀа, Элчано: «ضحى بكبشين أملحين أقرنين». Элчано гӀурба дир ши кабин. МуӀаш йолаш, кӀай беса болаш, дукха бо бос кӀай болаш ши каба йир цо йоах. «ذبحهما بيده», ший урс хьакхар цо, ший кулгаца урс хьакхар цо цу устагӀашта. «وسمى وكبر», Даьла цӀи яьккха, Даьла такбир даь, «بسم الله، الله أكبر», аьнна, «ووضع رجله على صفاحهما», ког ӀотӀаоттабаь, царна урс хьакхар цо йоах. Из доацаш кхы а хьадисаш, дукха хьадисаш хьадаьхкад, Элчано гӀурба даь хилар белгалдеш, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа хьукам вай теркалдича, дукхагӀболча Ӏаламнаха пайхамаро массахана, عليه الصلاة والسلام, из гӀурба даьннадар, цо из гӀурба дита доацандаь, чӀоагӀа дола суннат лоархӀ цох. ЧӀоагӀа дар фуд? Массахана саг, аьттув болаш вола саг, из де ца деш Ӏе тоам боацаш, чӀоагӀа дола суннат да из. Бакъда цхьабола Ӏаламнах ба из важиб да яхаш, пайхамаро массахана даь хиларах важиб да яхаш, цар яхачоа вай тӀатайжа йиш я, из ца деш Ӏер къа долаш хургда, харцахьа хургда. ХӀаьта дукхагӀболчар суннат, чӀоагӀа дола суннат да аьнна соцадаьд из. Из важиб хилац саго шийна хьа ца эце, цхьа назар даь, цхьа Даьлаца чӀоагӀо яь, Далла чӀоагӀо яь, цо из хьатӀаэце тӀаккха важиб хургда цунна чакхдаккха ший Далла духьа хьатӀаийца хӀама. А дӀахо керте долаш да цун хьукам, из суннат хилар да. Сенца де деза гӀурба? ГӀурба деш де дезаш дола хьайбаш малагӀаш да? Уж бахӀиматул-анӀам оалаш дола хьайбаш, уж инкалаши, доахани, жайи да уж. Жай аьлча, газари цу юкъе йолхаш. Уж мара дац гӀурбана вайна суннатагахь сацар. Кхыча хӀаманца гӀурба дича гӀурба хургда аьнна ала йиш йолаш дац тӀаккха. Цудухьа гӀурбашка хьакъоастаяь хьайбаш уж да. ДезагӀдар малагӀа да царех? Ӏаламнаха дезагӀдар, нагахьа саго шийна духьал шийна цхьаннена царех цхьацца хьайба дувш хуле, инкал юй, инкал еза я, шийна цхьаннена де воале, инкал е воале. ТӀаккха бежан да, тӀаккха устагӀа газа да, газа йоах. Вайна ма хой, инкалаи бежанаи ворхӀ саг дакъа ваха йиш йолга. Саго шийна цхьаннена де йиш ма йий из, но ворхӀ саг дакъа ваха йиш йолаш да уж хьайбаш, инкали, доахани. Из деррига суннатагахь саца хӀама да. Цу Ӏамул Хьудайбия, цу Хьудайбият хиннача шера пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, пайхамара асхьабаша, цар инкал ювш, инкал, бежан ворхӀ сага тӀера урс хьокхаш хиннад цар. ТӀаккха дӀахо нагахьа санна дакъа вахар да дикагӀа, дезагӀа, е саго шийна къаьстта устагӀа бер да аьлча, цунгахьа Ӏаламнаха тайп-тайпара къамаьлаш даьд. Цхьаболчар устагӀа, къаьстта устагӀа бер дезагӀа да оал, хӀана аьлча пайхамаро кой доадаьннаяр, صلى الله عليه وسلم. Цхьаболчар дукха, кхыча наха дукха пайда хургбар, дукха дулх хургдар дикагӀа да аьле оал. Мишта бесса дале а, из царех хьадаьр нийса да, суннат да, дезагӀа малагӀа да аьнна алар мара дац. Уж дувш дола хьайбаш, цар шурутӀаш, цар бехкамаш малагӀаш хила деза? Вайна ма харра, саго из гӀурба деш хилча, шийна тӀера, ший дезалашта тӀера цхьа гӀурба да из деш дар. Цо шийна тӀера гӀурба дича, цун дезал, цо напагӀа луш бола цун дезал, цун сесаг, цун дезал цу юкъе боагӀа. Цхьа гӀурба мара де дезац цар. ГӀурба деш дола хьайба, цунгахь условеш я, цунгахь бехкамаш да. Эггара хьалха шераш вай теркалдича, яьнна ха вай теркалйича, инкала 5 шу даьнна хила еза. Цул зӀамагӀа хила йиш яц. 5 шу даьнна, 6 шу доладенна хила еза инкал. Бежана, вай масса багахь хӀанз газа иштта лоархӀаш я, 2 шу даьнна, 3 шу доладенна хила дезаш да уж. УстагӀа вай лаьрхӀача, вай масса багахь устагӀа шу даьнна хила беза. Шу даьнна, 2 шу доладенна. Е хьалхашкара царгаш Ӏолийга хилча а могабу шу даьнна деце а. Иштта да цар шераш вай теркалдича, цунгахь болаш бола бехкам. ШоллагӀа бола бехкам ба, шоллагӀа условие, дувш дола хьайба, гӀурба деш дола хьайба цӀена хила деза из Ӏайбах, сакхатах цӀена долаш хила деза из. Цхьа Ӏайб доацаш, цхьа сакхат доацаш, мухӀалла маьршагӀа долаш, цӀенагӀа долаш хила деза из. Из Элчано ший хьадисагахь хьабелгалдаьхад, صلى الله عليه وسلم: «أربع لا تجزئ في الأضاحي», диъ хьайба да гӀурбашкахьа кхоачам бергбоацаш, гӀурба дича пайда хургбоацаш. «العوراء البين عورها، والمريضة البين مرضها، والعرجاء البين عرجها، والعجفاء التي لا تنقي». БӀарг байна, белгала бӀарг байна долаш дола хьайба а, белгала ца могаш долаш, герз даьнна цхьа кхыдола лазар, чӀоагӀа лазар кхийтта хьайба а, цхьа белгала астагӀа долаш, Ӏул тӀехьа дусаш, цхьа белгала астагӀа хилар белгалдолаш дола хьайба а, цхьа геттара гӀийла, тӀехка хьанал дӀаялла, гӀийла долаш дола хьайба а, уж могадац гӀурбашкахь. Цудухьа гӀурба деш дувш дола хьайба ма хулла тоаденна а, хозагӀдар, дикагӀдар, Ӏайб доацаш цӀенагӀдар хила деза. ТӀаккха лерг хоададий хул, зӀамига кусок яьккхе а хул. Новкъа-м дац, иншааллахӀ, из кусок йоккха ца хилча, лерг хоададаьдар новкъа дац, хӀаьта а цӀена мел хул, кхоачашагӀа мел хул цун маьже, из дикагӀа да, дезагӀа да, иншааллахӀ. Ха, гӀурба деш йола ха вай теркалйича, цу Ӏид деча дийнахьа, малх хьалбаьнначул тӀехьагӀа ши ракаӀат суннат ламаз даь, ши хутӀба дешаш йола ха дӀаяьлча, тӀаккха йолалу из ха. Ӏид, гӀурба деш йола ха тӀаккха дӀайолалу. Из Элчано хьабелгалдаьр да, صلى الله عليه وسلم: «أول ما نبدأ به يومنا هذا نصلي». Эггара хьалха тахан вай дергдар, йоах Пайхамаро, Ӏид деча дийнахьа, عليه الصلاة والسلام, ламаз дергда вай, йоах. «ثم نرجع فننحر». ТӀаккха чу а даха урс хьокхаргда вай. То эггара хьалха ламаз дергда, ламаз деш йола ха дӀаяьлча, из ха чакхъяьлча, тӀаккха урс хьакхаргда. Из хӀама хьадаьр, из вай суннат кхоачашдаьр ва, цул хьалхагӀа урс хьакхачо, цун дулх мара хургдац, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Нусуках, укх гӀурбах хӀама хургдац цун. Цудухьа из хӀама теркалде дезаш, лораде дезаш да гӀурба деш йола ха. ГӀурба деш йола ха, хьайолалуш йола ха ма йий вай ювцар, Ӏид деча дийнахьа, Ӏид даьчул тӀехьагӀа. ДӀа мел латт из аьлча, цу дийнахьа е тӀехьа тӀадоагӀача айяму ташрикъ оалача кхаь дийнахьа е, цу кхоалагӀча дийнахьа малх Ӏочубузалца йолча хана, цу ергача хана гӀурбан урс хьакха йиш йолаш да. Цу дийнахьа, Ӏид деча дийнахьа, Ӏид даьчул тӀехьагӀа урс хьакхар дезагӀа да, Пайхамаро даьр из да, صلى الله عليه وسلم. Но мегаш йола ханаш, гӀурба дича мега йолаш йола ханаш уж я, уж вай ювцаш йола, уж денош да. Урс хьакхачул тӀехьагӀа гӀурба деча дулхах деш дола хӀама фуд? ЦӀагӀа шийна ший дезал дита а дита, дӀахо дар дӀа-хьа декъар. Из дикагӀа да, мискача наха, къеча наха сагӀийна дӀадалар а, ший гаргарча наха, лоалахошка совгӀата далар а, дукха дӀа мел лу дикагӀа долаш, шийна цӀагӀа дита а дуташ, иштта дӀа-хьа декъар, из да Элчано вайна хьахьийхар, صلى الله عليه وسلم. ДӀахо цу Ӏид деча дийнахьа Ӏид дар суннат да вайна, Ӏидан ши ракаӀат суннат ламаз да из. Из вайна суннат долаш долча белхах да, чӀоагӀа дола суннатех да из. Элчано массахана, صلى الله عليه وسلم, леладаьча, лорадаьча, мувазаба, шийна тӀехьа мувазаба яьча, вӀалла ца дуташ Пайхамаро леладаьча суннатех да из. Цудухьа Ӏидане хьава веза вӀаштӀехьадоалаш вола саг кӀоадало ца еш. Ӏидане хьавола аьнна аргда массанега а, маӀачунга а, кхалчунга а, мукъим волчунга а, наькъа араваьнна волчунга, массанега а Ӏидане хьабола аьнна аргда. Цудухьа цу Ӏидане нах хьаарабалар, дукха хьаарабалар. Кхыметтел Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ламаз деха болаш бола кхалнах кхыметтел хьаарабоахар, йоах. ДӀа ший цӀагӀа къаьстта яхаш йола йоӀ-саг кхыметтел хьаарайоаккхар, йоах. ТӀаккха ламаз де хьабахка тӀадувха барзкъа ца хилча, новкъосто ший барзкъа дӀа а дале, хьаараяккха оалача хана Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Иззал сутара баьб Пайхамаро Ӏидане нах хьабахкарах кхы кхалнах кхыметтел. Ламаз деха болаш бола кхалнах ламаз деча метте хьа ца отташ, Ӏа тӀехьашка баьле, цу бусалба нахаца цар такбир деча хана такбир деш, цар дуӀа деча хана дуӀа деш, царца дакъа лоаца, царца юкъе хулараш, йоах. Из Элчано вайна хьийха долаш дола хӀама да. Ӏидан ламаз вай аьннача тайпара ши ракаӀат суннат ламаз да из, гӀурба дар, Ӏидан ши ракаӀат суннат ламаз аьле дӀадехк из. ТӀаккха дӀадихкачул тӀехьагӀа суннат да Фатихьат дешаш да, ворхӀазза такбир дар, ворхӀазза «Аллаху акбар» алар хьалхарча ракаӀатагахь. ШоллагӀча ракаӀатагахьа Фатихьат дешалехьа пхезза такбир дар, пхезза «Аллаху акбар» алар, из суннат да. Цу такбирата чу дикхи тасбихь ешар, из «سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر» алар, из суннат долаш дола белхаш да уж, дича дикагӀа долаш. ТӀаккха Ӏид даьчул тӀехьагӀа шозза ши хутбат дешар, из суннат долаш дола белхаш да. Цу Ӏидане такбир дар, цу Ӏидан такбир дар. Из суннат долаш да, тхьовра аьннача тайпара. мутлакъ долаш дола такбир цо дой а, из е денош хьадоладелча хана, массахана цӀагӀа ара оаз Ӏеш деш дола такбир да. Мукъаййад долаш дола такбир из дале, Ӏарафат дийнахьа, Ӏийд ламаз даьчул тӀехьагӀа дӀадоладаьнна ламаза тӀехьа деш дола такбир. Из суннат долаш дола хӀамаш да уж, лораде дезаш. Такбир сигӀат вай малагӀча формаца из такбир де деза аьлча, моллагӀа саго «Аллаху акбар» аьлча, «Ла илахӀа иллаллахӀ» аьлча, «АлхьамдулиллахӀ» аьлча, хьакхоачаш хулаш да из. ХӀаьта Ӏаламнаха цхьацца формаш хьабелгалъяьхай: «Аллаху акбар, Аллаху акбар, ла илахӀа иллаллахӀ, Аллаху акбар, Аллаху акбар, ва лиллахӀил хьамд», аьнна, из хьалхара оалаш дола «Аллаху акбар» кхозза оалаш а, тайп-тайпара формаш я, царех моллагӀа дола такбир дича кхоачам болаш да, иншааллахӀ. Ӏийдане хьавоагӀаш вола саг хьавар суннат да, ший дегӀа тӀа хий кхерза, цӀенавенна, хоза хьажо хӀама тӀеха, цӀена дола барзкъа тӀадийха хьавар суннат да цун. Хьалхе хьавар, хьалхе маьждиге хьавена Ӏохар а, тӀехьа ца вусаш, га а ца говш, шийга нах хьежа ца беш, из суннат долаш долча балхах да из. ТӀаккха хьавалале, гӀурбан Ӏийдана хьавоагӀаш вола саг хьавалале хӀама ца кхоалаш хьавар, ший Ӏийд даь, ший гӀурба даь валлалца, из дикагӀа дола белхаш да уж. ХьавоагӀаш вола саг гӀаш хьавар, хьавоагӀача хана цхьан наькъа тӀа хьа а вена, чуводача хана кхыча наькъа тӀа чувахар, уж адабаш да уж, гӀулакхех да из, Ӏийд деча дийнахьа хьавоагӀача саго леладеча тоам болаш дола хоза гӀулакхаш да уж, вайна салафашкара хьакхаьча. Иштта уж белхаш да, лоацца аьлча, цу Ӏийд деча дийнахьа, цу Ӏийд дарца, гӀурба дарца хоттаденна долаш да хӀама. Ӏийд, иншааллахӀ, юха хьадоагӀача пӀаьраска дийнахьа нийслу вайна. ПӀаьраска дийнахьа Ӏуйранна Ӏийд де дезаш хул вай, тӀаккха цул тӀехьагӀа рузба де дезаш хул. Ӏийдане вӀашагӀкхета деза вай 6 сахьат даьлча. Цудухьа ма хулла хана хьадувла, тӀехьа ма даса, нах го ма бе, шоашка хьежа ма бе, 6 сахьат даьлча хьадаьхка, хана Ӏийд даь, юха чудахача вай гӀурба де а, юха рузбане хьадахка а вай паргӀата хургдолаш, хана вӀашагӀкхета деза. ИншааллахӀ, вайна ха оттам дика хуле, Ӏотелхаш шийла йоацаш хуле, Ӏотелхаш ца хуле, цу ара вай мусалла, цу ара вай площадка дергда вай ламаз, иншааллахӀ. Моттиг йоаккхагӀа я, Элчан суннат долаш хӀама да, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, арахьа нах гулбаь из цига Ӏийд дар. ТӀаккха кхалнаха, ламаз дийхача кхалнаха уж хьабоагӀаш хуле, царна паргӀата я. Цудухьа вайна шийла ца хуле, Ӏотелхаш ца хуле, вай цига ламаз дергдолга ха а ховш, шоаш хьадоагӀаш, шоаш шийла хургйоацаш хӀама хьатӀакхелле а, кӀал шоашта Ӏотасса, кӀувса, шоашта хӀама хьаэца хьадоагӀача хана Ӏийдане. Ӏийдане хана хьа а дувла, тӀехьа ма даса. Веза хинна волча АллахӀа къоабал долда вай Ӏийд а, вай Ӏибадат а. Веза хинна волча АллахӀа вай гӀурба къоабал долда. Укх деношка къахьийга, укх деношка пайда ийцачарех долда вай АллахӀа ший къахетамца, ший камаьршалонца. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.